Daalu niŋ ɲaalu le ka balaŋ, ooy. Sondomoo maŋ taa balaŋ na tooɲaa walaay. Daalu le be balaŋ na, sondomoo te balaŋ na. I nene maŋ wula kono ɲinoo balundi. Dukare suu kono ɲinoo balundi. Wo le si n nafaa. Fire FM so. Assalamu alaikum. Jiibelaalu, m be ali kontoŋ na, ali too niŋ ali kontoŋo. Bii mu luŋo le ti, luŋo miŋ ye a loŋ ko, n si a fo doroŋ Eid Mubarak. Bari siimaalu la taa mu, anduŋ siimaayaa wo te moo buloo kono, a be Ala le buloo kono. Yoo, bari bii, n si misilimoolu bee tentu doroŋ, ka i tentu i too niŋ i kontoŋo la. Nte VM Tarawale, jamaa ka a fo miŋ ye VM International to the World. Bii n naata Jaliba yaa, because n naata le puru a fanaŋ ye kafu moolu kaŋ, minnu ye a loŋ ko a be misilimoolu kontoŋ na saloo la. Wo koolaa fanaŋ n si yaamaroolu dii fondinkeelu la, kaatu ŋa a loŋ ne ko sunkaroo kono, moo bee be tenkundiŋ, moo bee be Ala batoo la. Anduŋ moo bee fanaŋ ye jikoolu fanaŋ kuluu wo kono. Anduŋ ɲiŋ sunkaroo taata le fo a banta, m maŋ a moyi kaari faa walla ye kuu koloŋ taa ye a laa moo kaŋ. Woto kuu miŋ be wo ɲaama doroŋ, hani bii doroŋ n si yaamaroo continuer, bari yaamaroo a te bayi la. Bari foloo foloo m be miŋ ke la doroŋ, m be microphone taa la ka a dii Jali la, i ka a fo miŋ ye the king of kora, the international king of kora, niŋ i ye kora moyi daa wo daa doroŋ ate le mu. M bi naa la a dii la a la le, aniŋ moolu ye ɲoo kontoŋ duniyaa tonkoŋ naanoo bee. Bari Jaliba sotoo koleyaata, bari alhamdulillahi, bii ntolu fanaŋ ye a soto le. Woto Jali, i niŋ balifaalu si ɲoo kontoŋ, i niŋ Gambiyanoolu ye ɲoo kontoŋ, i niŋ duniyaa ye ɲoo kontoŋ. Bisimillahi. Assalamu alaikum, baadiŋolu. Meŋ be lamoyi kaŋ, ali be n jiibee kaŋ. M be bee kontoŋ na saloo la foloo. Ɲiŋ BMB, a feereta baake, a ye n terendi le, a naata ke salluŋ baa ti siiliŋ wo le haati. M be baadiŋyaa kontondiroolu la, ka bo koridaa, ka duŋ koridaa, komi i ye a fo, i ye a yaamari ɲaameŋ siiɲoolu. M be duŋ na doroŋ, bituŋ, paŋ, jee le. Alhamdulillah, bari wo beteyaata le. Ɲiŋ surprise façon fanaŋ, ka naa ka ali surprise wo la. Wo le mu dookuu kendoo ti bankoo moolu ye. M be ali bee kontoŋ na saloo ɲiŋ na. Janniŋ saloo ɲiŋ fanaŋ ka sii, m be ali kontoŋ na la dookuu ɲimmaa la. Dookuu meŋ ye a loŋ ko Ala batoo le mu. Sunkaroo moolu bee ye a suŋ. N ka a moyi lonnaalu la ɲaameŋ ko liimaaniyaa baa le mu ate ti. Bari i si keebaa je a dammaa be buŋo kono. Kini diimaa bi jee, a bee be seera la. Aniŋ jii diimaa, bari a daa bali wo bee la, Ala kamma. Ɲinaŋ ne ko Ala faŋo dammaa le ka suŋo joo. Wo mu kuu baa le ti. Woto m be ali bee kontoŋ na wo la, m be duwaa la fanaŋ, ŋa feŋ feŋ ke batoo to, Ala ye a bee muta n ye kayira kono. M maŋ yillaa meŋ na jee faŋ, Ala ye n joo wo la. Duniyaa niŋ laakira. Wo le mu foloo bii ye m fo ɲaato. Jali, janniŋ m be taa la kotenke, ŋa a je le sunkaroo kono, i niŋ i la musoo, ali be ɲoo neenee la, hani niŋ a tara fo i be Kuraanoo karaŋ na, n ka i je i be wo ke kaŋ. I si a fo n ye, muŋ ne ye wo happiness dii i la ka wo ke during the Ramadan? Alhamdulillah, m buka lafi nuŋ faŋ moo ye wo kalamuta. Bari i ye a loŋ, n na wo musoo ate TikToker le mu. A kuŋo jaata anduŋ a ko n ye ko muŋ na yamfa n ye. Niŋ ŋa ite ke n ka view jamaa soto. Ate le ka wo fo n ye. Jee le n na view ka siyaa. M be ke la ɲaadii, doolu faŋ buka a kalamuta, n ka n kuŋolu wulindi doroŋ, ŋa a je ko i be a kaŋ. Wala alhamdulillah, beteyaata. Aniŋ fanaŋ, aniŋ a siinaa le fanaŋ ye ɲoo moyi a la le. Wo le mu a bee diyaa ti. I bee be tuluŋo la. Luŋo doolu fo a siinaa doolu funta, wolu ka a fo, hani ali kana taa de. Ali kana taa, yes. I ye a loŋ moo bee maŋ haaɲi media la. Media la. Bari ate mu TikToker le ti, a ko a ka view meŋ soto, wo le siyaata. Wo le mu tooɲaa ti. Wo le a tinna ŋa a bula jee, aniŋ fanaŋ ntolu mu public moolu le ti. Tooɲaa le mu. So, niŋ i ka n je publicly ɲaa doo ɲaama, a maŋ ke ko kosiroo dammaa ti. Tooɲaa le mu. Another way of life. Wo mu kuu kummaa le ti. Hani kabi moo karandoo le mu. Haa. So, bari Kuraanoo ka tara i bulu, ali be ɲoo yaayaa la, diinoo ye muŋ ne fo wo to? Yala wo fanaŋ ko a ye a tara le Alkuraanoo be n bulu. Bari wo te kuu jawoo ti, i niŋ i la musoo be diyaamoo la. Alkuraanoo be i bulu, n ka n buloo le loo doroŋ, n danta daameŋ. Tooɲaa le mu. Haa, yaa, n maŋ lafi nuŋ, kaatu doolu bi jee wolu ye a miira hani baayi siini n maŋ wo loŋ. Tooɲaa le mu. Hake n be dookuu fasoŋo meŋ na. Wo le ye a tinna ŋa lafita a ye nuku moo bee ma. Allahu akbar. Meŋ be nte niŋ Ala teema, wo le kummaayaata. Allahu akbar. N maŋ lafi nuŋ moo ye a loŋ ko, muna ɲiŋ faŋo a ka feŋo siira noo le a ka a fo. Bari bituŋ niŋ Ala ye waaɲaari wo ɲaama, alhamdulillahi, hani kabi, Ala wo mara Ala a muta n ɲe. Amiin. Amiin. Jeli, i si a fo moolu ye, meŋ ne mu i la favorite sooroo ti. Ŋa a loŋ sooroolu bee diyaata le, because moo doolu bi jee, i ka lafi sooroo doo la, comme hani i be siinoo la niŋ i wulita doroŋ, i ka wo sooroo le kana. Ite fanaŋ ka soora jumaa le kana meŋ ka diyaa ite ye? Rahman diyaata n ɲe, bari n ka meŋ karaŋ jamaa jamaa wo le mu Yas wal Qur'an. I si wo karaŋ moolu ye a moyi baŋ? Yas wal Qur'an, tumandoo, maybe m maŋ a bee ke n kuŋo to. Bari dulaa dantaŋ, إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما أباهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم يفقهون. Allahu akbar. Yoo. Wo dulaa doolu. Aniŋ إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Wo le mu a bandulaa ti. So, wo ka meŋ ne fo moolu ye, comme wo aayoo, ite la jeeroo to. Maariyo warandiroo le mu doroŋ. A ye kuwo meŋ noo. Comme niŋ a ko meŋ a ye ke doroŋ a ye ke. A ye ke. Haa, ŋa wo le suutee jee, kaatu nte maŋ a fasaroo noo comme moolu. Bari n ka a karaŋ teŋ doroŋ i ko, hani i maŋ a karaŋ faŋ, niŋ i ye a yele, baraajoo le be jee, sako sunkaroo kono. Ɲiŋ ne ye a tinna n ka a try. Saayiŋ sunkaroo felenta a banta, i be wo laa la ɲaadii le, bari n ka i je le i ka turu taamaŋo la. Aniŋ waati doolu bi jee, moolu ka a miira fo jaloolu buka sali, ŋa a loŋ ne jamaŋo be yaa la jaŋ, misiroo be jaŋ. Bari doolu fanaŋ bi jee, i si a fo ko jaloolu doolu, niŋ sali waatoo siita, walla niŋ saloo ye tara dulaalu to kafoolu kono, i ka yele noo, i buka saloo ɲiŋ, i buka naa a muta noo. Ite be wo laa la ɲaadii le? Ɲinnu mu kuu le ti. Niŋ i ye i jakasi doroŋ, i be confuse la. Ɲiŋ doŋ, i be i la meccoolu la. Ɲiŋ doŋ, Ala ko a maŋ n dadaa feŋ kamma fo ka a batu. Woto fo i bula Ala la nooma. Niŋ i maŋ lafi niŋ a ye fo ɲoo ko. Haa. Saloo waati wo waati. Nte de hani a ye n tara programme dulaa, n ka n na kooraa saba, ŋa a jindi. Ŋa a fo ali yamfa de. Ŋa Ala la waatoo dii a la. Ŋa taa dende, ŋa Ala la waatoo dii a la. Tooɲaa le mu. Aniŋ waati doolu programme dulaalu n ka i je le, tasabayoolu ka tara i bulu, i be a wiridi la. I ka tara muŋ ne wiridi kaŋ? Wo mu n na deeli. Luŋ wo luŋ, adadoolu le be n bulu, n ka mennu wiridi. Niŋ a maŋ baŋ fanaŋ, tumandoo n si tara siiriŋ, a si a tara moolu maŋ paree foloo, ŋa n na adadoolu futandi. Tooɲaa le mu. Tooɲaa le mu. Bii a felente, sunkaroo felente ŋa n koo dii a la, 2014. Tuma doo n be naa duŋ niŋ Ala ye n maabee a la kotenke next year n be duŋ na a kono le. Bari sunkaroo kono moolu ka kuluu baake le. Bari a koolaa moo jamaalu bi jee i ka siloo bula baake le. Jali, bii i ye muŋ ne soto i be miŋ fo la moolu ye, minnu ye a loŋ ko i ye i faŋ kulundi sunkaroo kono, bari sunkaroo koolaa i dateeta ka i la maaɲaa jawoo kumaasee? Sunkaroo buuɲaa kamma, a la horomoo kamma, jamaa jamaa, n be moolu tentu la wo la. Hani minnu dalita feeyaa la, ka kumoo fo ɲoo ye meŋ ye a loŋ ko kumoolu le mu i saŋarata domandiŋ. Niŋ duŋ i ye a dati i si a fo, hey, ŋa i maani ne, n be sunkaroo le kono de. Yoo, woto a boko ye sunkaroo buuɲaa le dii a la. Ko wo kuma fasoŋolu, i maŋ ɲaŋ na wolu fo la sunkaroo kono. Anduŋ n bee kana tenteŋ wo le ɲaama. Bayiri ko ɲaa si suŋ, n daa ye suŋ, buloolu ye suŋ. Wolu bee be wo le kono. N be moolu tentu la wo la. Aniŋ fanaŋ niŋ sunkaroo fanaŋ banta, daajikoo ɲimmaalu le mu ka continuer ka wolu ke. Ŋa a miira wo le waajibiyaata, wo le be n bee nafaa la. Wo le mu kuu ti meŋ ɲanta ke la. N ka a je le sunkaroo fanaŋ kono, aniŋ niŋ sunkaroo banta, moolu ka ɲina i la family la. I buka soŋ ka i la family ɲaaɲini, niŋ n ko ka family ɲaaɲini, saayiŋ konkoo si tara suwolu kono. Bari kodoo si tara doolu bulu, minnu ye a loŋ ko Ala ye i so. Bari hani bii i te soŋ na ka i la family so kodoo la, walla ka daaɲinoo dii i la wuluulaalu la, walla ka feŋ dii i la meŋ ye a loŋ ko i si i la baluwo ɲiŋ continuer. Bari niŋ sunkaroo siita, i si moolu je meŋ ye a loŋ ko i si maani 100 saŋ, i si maani booti luulu saŋ ka a dii moolu la, bari itolu faŋo yaa, maanoo maŋ tara jee. Komi i faŋo ka a fo ɲaameŋ doroŋ, janniŋ i be wuloo kono, wuloo borondi la, i si suu kono taa bolondi. Bari bii i be muŋ ne dii la moolu la wo fannaa la? N be i tentu la kabi ka i jayi, i ka meŋ fo teŋ wo de, wo mankutoo maŋ ɲiiɲaa. Ŋa a miira hakoo le be moo wo moo niŋ i la dimbaayaa teema. Ka i domorindi, i ye feetoo fata. Sako i la futuu musoo. Tooɲaa. Wolu mu hakoolu le ti, mennu ye a loŋ i maŋ ɲaŋ na tu la jee. Tooɲaa. Wo to niŋ a tara moo le maŋ kotoo moo ti, m be a fo la ŋa maarii daani. Wo te maŋ koto ɲiŋ maa ti. Niŋ suŋo te keriŋ, walla sunkaloo be keriŋ, i ɲanta a kata la le, i ye fanaŋ feŋ duŋ moo daa. Hani sunkaroo te keriŋ. Hani sunkaroo te keriŋ. Sako niŋ sunkaroo be keriŋ. Tooɲaa. Kamandulaalu ka a fo ɲaameŋ, wo mu kuu baa le ti. I ye moo sunteyindi. A baraajoo i ko dandulaa taa. Tooɲaa. Ka loo hakoo daa to fanaŋ i la dimbaayaa ye. General, i kummaayaata baake. Tooɲaa lemu. Dimbaa ɲanta ɲaŋ ne to le. Niŋ i ye i too fo ɲaameŋ, bee ye kontaani sisoo kono. Tooɲaa. Ko haa, ntolu la alifaa de, a ye loo dulaa le soto n ɲe. Haa, wo m bee ye wo kata. Ŋa a kata ŋa a je, wo lemu kuu looriŋo ti, meŋ ye a loŋ a be keriŋ kaatu wo be n niŋ Ala le teema. Wo mu tooɲaa ti. Moo wo moo ka ɲaameŋ, maa ɲaameŋ, a be n niŋ Ala le teema. Anduŋ a te baayi la de, ko feŋ wo feŋ be kiitii la. Wo lemu tooɲaa ti. Nanko, i nene maŋ wula kono ɲinoo balundi. Dukare suu kono ɲinoo balundi, wo le si i nafaa, kaatu wo le, meŋ mu faŋo taa, wo le be i nafaa la. Tooɲaa. Anduŋ atolu bee be wo le kono. Niŋ kuu kendoo keta, wo maarii la karoo la, wo le ɲanta i nafaa la. Tooɲaa. Niŋ a tara haasidiyaa te sonno moo to. Tooɲaa. I niŋ meŋ be siiriŋ, i ɲanta wo le la kuwolu cikandi la, i ɲanta wo le buuɲaa la, i ɲanta kuwo bee ke la wo le to. Kaatu wo le mu i faŋo ti. Tooɲaa. Ntolu le ye wo boyi ɲoo la, woto m baadiŋolu, hani bii doroŋ n si a muta moolu fee mennu ye a loŋ ko i be Gambia. Bari Gambia mu saatee le ti, saatee miŋ ye a loŋ ko moo bee le danta a la, wo le ne ka a ye the Smiling Coast of Africa. But in as much as i ka a kumandi the Smiling Coast of Africa, niŋ n dammaalu maŋ ɲoo muta, a nte smile noo la de. Anduŋ fo n si a damaŋ-damaŋ ɲoo fee fanaŋ, ŋa ɲoo la business o fanaŋ taa ŋa a support. A keta business wo business, as long as it's a good business, anduŋ a be moolu la nafaa kaŋ, ŋa a try ŋa a support. Anduŋ fanaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ye londoolu soto, feŋ-feŋ a si moolu nafaa, i ye wo londoolu taa, i ye a fintindi, puru ɲiŋ tamba ko Gambia si baluu, doolu fanaŋ ye baluu. For example, niŋ i taata ɲiŋ siiɲoolu la, niŋ walla i taata banku doolu kaŋ, i ka i la bankoolu, i ka wolu le foloo prioritize, i ye a loŋ i ka semboo dii wolu le la, anduŋ niŋ a tara wolu ka, let's say, i ka maanoo le fii i la bankoo kaŋ, i be a make sure la maanoo te import la wo bankoo ɲiŋ kaŋ. So, ntolu fanaŋ na bankoo kaŋ jaŋ, ŋa a loŋ ne ko senelaalu be jaŋ ne, anduŋ ŋa a loŋ ne fanaŋ, jaŋ de, moo jamaa fanaŋ be jaŋ ne, meŋ ye a loŋ ko i ka a keekuu. Woto Jaliba, m be naa taa la, bari foloo foloo i si a fo moolu ye jumaa le be i la haftaanoo kooma, haftaanoo ɲiiɲaata baake. Anduŋ haftaanoo ɲiŋ na koloo fanaŋ ɲiiɲaata, anduŋ meŋ ye a kara fanaŋ ŋa a loŋ ne ko a ye a kara niŋ ŋaniya senoo le. Fo niŋ a tara moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ karaloo ɲiŋ na quality loŋ, bari mennu ye karaloo la quality loŋ, wolu be a fo la le Jali ye ɲiŋ bo muntoo le. Foloo foloo, n na Sali Dabo, meŋ ye a loŋ ko a be France. Ate, a ye bayi façon ne, wo guest na is just too wonderful. A ye topoto ko bii, saloo ɲanta ke la. Ndeysaan. A ye nte niŋ n na musoolu bee le mulundi a la. Allahu akbaru. Wo karata, a be laariŋ. Tooɲaa. Sénégal, doo bi jee i ka a fo meŋ ye Daba Faye. Allahu akbaru. N naa buka kaŋ kiliŋo faŋo fo. Bari wo doo kara a be laariŋ. Allahu akbaru. Meŋ te wo ti, meŋ te wo ti, meŋ te wo ti. Ɲiŋ, ŋa bayimaa le soto. Ŋa a soto daameŋ, Welingara musoo doo le ye a naati. N taata dulaalu to ka a fo jee teemanto. Casamance a be Guinée Conakry frontière bala. Haa, m pilita jee. Wo doo le bota naŋ Welingara, a ye m bayindi naŋ jee. Ndeysaan. Wo le niŋ guest naata. Allahu akbaru. Anduŋ a ko a lafita ŋa a kara. A ye dundi n na. Ndeysaan. Yoo, bari bituŋo, n na karalaa, komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, wo naata ɲapiŋ kaŋ ŋa ɲiŋ kara. Ndeysaan. Wala naa ke ɲiŋ style, dama hani waramba kaŋ. Karalaa ɲiŋ be muntoo le? A be ɲiŋ street o kaŋ, Jaliba Street, anduŋ a too la Jaliba Tailoring. Waaw. So, i ye a je le. Waaw. Wo le ye a tinna, ate le faŋo mu suu kono ɲinoo ti, n si ate selindi foloo. Janniŋ doolu bi jee. Bari komi ŋa a fo i ye ɲaameŋ, n si waramboolu landi i ye. Then i be a fo la, hee, tooɲaa lemu. A ye jamaa le soto, mennu ye a loŋ ko a si i duŋ ɲiŋ saloo, bari a ye ɲiŋ dondoŋ. A bee mu buuɲaa le ti. Bari mennu ye a ke, i ye i faŋ loŋ, ŋa i bee tentu ka i jayi. Doolu be a moyi la n na, doolu te a moyi la n na, bari n seewoota. Tooɲaa lemu. Woto n baadiŋolu, ɲiŋ ne ka diyaa ntolu fanaŋ ye ka n na moo baalu ka i kumayandi. Woto niŋ Gambiyanolu be a ke kaŋ, aniŋ Senegal ka taa fo Jinne Bisaankoolu, ka i bee tentu i toolu niŋ i kontoŋolu la. Ka a yitandi le ko i ye dookuu kendoo ke, Alamaa Ala ye i bee baraaji. Woto Jali, ɲiŋ ne mu VM International TV ti. First of all, how do you feel about the VM International TV? Miŋ ye a loŋ ko online TV le mu, a be YouTube, a be Facebook, a be Instagram, a be everywhere. Anduŋ bii, alhamdulillah, moolu ka a jiibee baake le. Bari ite fanaŋ, i ye muŋ ne soto miŋ fo la ala jiibeerilaalu ye, aniŋ ite faŋo ka i faŋo je VM International TV kono ɲaadii le? Well, n be i tentu la wo karoo la. I ko muroo buka a faŋo kuŋo lii. Tooɲaa. Komi fanaŋ, n ka a fo denkiroo kono ɲaameŋ, tili buka a faŋ na mala loŋ. Wo ye a tinna n ka a fo n na bankoo lonta le, duniyaa mu wakili suu le ti. Tooɲaa. Yoo, ite fanaŋ na ɲiŋ fo i ye wakili. Bari a beteyaata de, because ŋa dantaŋolu mennu follow recently, saasaatoo doo le ye a maakoyi. I ye diyaamoolu ke. A ye moolu sawarindi, i ye kodoolu dundi, meŋ ye a loŋ ko a kodoo siyaata baake. I ye wo samba jaara la fo alhamdulillah, ali muruta naŋ. Tooɲaa. Wote, landiŋ kinti baaɲolu, wolu bee tambita jaŋ ne. So, nte on behalf of entire Gambia, aniŋ fansoolu bee, ko VM niŋ a la moolu, i be sila kendoo le kaŋ, i be kuu kendoo le kaŋ. Woto on behalf of them, n si ite tentu. Bii la opportunity naata. Tooɲaa le mu. Yoo, i be n daa la bii le. Woto n si i tentu wo fannaa la. Kaatu wo te kundiŋ ti, i la media niŋ i la channel o, wo le doolu sawarindi. Tooɲaa. I maŋ tawu, i ye feŋ ke jee meŋ ye a loŋ ko a siyaata. Wolu le laata ɲoo kaŋ. Tooɲaa. N faamaa ko tafuŋ tafuŋ juloo, wo le ka jaŋayaa. Wo le mu tooɲaa. Ɲiŋ ne ye a tinna a ye miliyoŋ yirikoolu sii moo ye, meŋ ye a loŋ ko a ye jaararoo soto a kono, alhamdulillah. Tooɲaa. Woto a baraka bee. I fanaŋ baraka baake. I ye a loŋ n maŋ ɲina, luŋ doo loŋ n naata jaŋ, niŋ n na manager, wo le mu n na luŋ foloo ti ŋa ɲininkaari jamaa dii i la. Anduŋ Ala naata a ke le, i naata kuwo jaabi. Bari i ye yaamaroo miŋ dii n na, wo yaamaroo ye n samba le de, anduŋ n fanaŋ be a fo la i fanaŋ ye a tentu. Wo le na, waati doolu niŋ kuwo doolu keta, n ka sii le ŋa kumakaŋo ɲiŋ lamoyi. Meŋ dati, ali si a continue. Ali ye meŋ dati, kendoo le mu. Niŋ i ye kendoo dati, i be kendoo le tara la. Doolu si a fo ko denkiloo la, bari nte buka denkiloo ɲiŋ lamoyi de. Bari n ka kumakaŋo ɲiŋ, n ka wo le lamoyi. Anduŋ i ye miŋ fo jee, i ko, n be kuu wo kuu ke kaŋ, n si a ke damaŋ damaŋ ti. Anduŋ wo damaŋ damaŋ, wo le be ntolu fanaŋ samba kaŋ. Wo le na bii, kabiriŋ n taata Turkey, n naata naŋ, n ko janniŋ n be interview dii la moolu la, Ustaz Wee Njie, miŋ ye a loŋ ko ate le mu Ɲamba la imaamoo ti. N be ate fanaŋ kumandi la jaŋ ne, Paama Kaŋ, Alhaji Paama Kaŋ, miŋ niŋ Alhaji Bora wolu ka programme ke. A fanaŋ ye kuu kalamuta kuwo ɲiŋ to le. Wo fanaŋ be naa la jaŋ ne, aniŋ n na meeri doo bi jee, i ka a fo a ye Fankama Jambe. Niŋ wo bota jee, Dembo wo le be presentation o ɲiŋ ke la, puru ka naa ka moolu bee tentu, especially niŋ a naata Fatoumata la fannaa la. Bari Fatoumata Touré la issue, a taata to a point that First Lady of Republic of the Gambia, a naata fo jee ka naa ka a jiibee. Wo jiibeeroo ɲiŋ fanaŋ, diyaamoo le ye a saabu, kuu jamaa le dunta kuwolu kono, fo waaliyoo lafita duŋ na jee. Bari biriŋ First Lady fanaŋ naata jee, n na kumakaŋo, alhamdulillahi, wo luŋ ate le keta journalistoo ti, n be looriŋ, n be lamoyiroo la. Woto niŋ a tara ŋa kuma fo nuŋ ate ma, wo kumakaŋolu maŋ ke tooɲaa ti nuŋ, n jikita ko, nte fanaŋ niŋ n naata jaŋ, hani i maŋ soroŋ, walla hani i maŋ kuu laa n kaŋ, bari n kuŋo be tara la jimiriŋ ne. Bari biriŋ ɲininkaaroolu keta fo a banta, First Lady faŋo dunta saasaatoo kaŋ, i ye operation o miŋ ke, operation o ɲiŋ, it was one of the critical operation so far. I si a jiibee operation o ɲiŋ taata le for 12 hours, one day. After 12 hours koteŋ, the second operation o ɲiŋ, healing process went up to 2 months. N naata muru naŋ koteŋ ŋa another surgery ke, miŋ ye a loŋ ko it lasts for 8, 7 hours. Wo fanaŋ bota jee koteŋ, n naata ka last one wo fanaŋ ke, wo fanaŋ last for 5, 6 hours. And healing process was so painful. Kuu jumaa le keta. Yoo, bari wo buuɲaa ɲiŋ, n be naa wo dii la itelu la, dindiŋo ɲiŋ ye naŋ jaŋ ne saayiŋ a kendeyaata le. Fo a ka booloolu kuu, a ka fitaroolu ke, a ka kuwolu ke a faŋo ye bii moolu buka miŋ ke a ye kunuŋ. Anduŋ dindiŋo ɲiŋ fanaŋ, a naata ka a yitandi n na ko a niŋ a la wululaa le nene naata jaŋ ne, i fanaŋ ye bulu kono feŋo taa, i ye a dii a la, wo taamoo nuŋ a niŋ nte maŋ ɲoo loŋ. Yoo, biriŋ wo, ite maŋ wo remember, bari wo kumakaŋo fota le, biriŋ n niŋ a be ɲoo kaŋ, a ko n futata Jali Baa yaa le. N baamaa, niŋ n baamaa taata jee le, a fanaŋ ye feŋ dii moolu la, bari wo taamoo nuŋ, N maŋ moo soto duŋ meŋ be moolu maakoyi la. Yoo, biriŋ wo fanaŋ fota, n ko nte fanaŋ bota Brikama le, n wuluuta Brikama le, n keebaayaata Brikama le, n karanta Brikama le, n ŋa kuwo bee ke Brikama le. Woto niŋ kuwo be wo ɲaama, alifaalu le be n bulu jaŋ, minnu ye a loŋ ko wolu ye ntolu fanaŋ londi siloo la le. Bari a keta ɲaa wo ɲaa, Fadundiŋ Bayo, i nene buka bo jee nuŋ, a yaa jaŋ, Bayo Kunda. Yoo, fo biriŋ a funtuta, a taata Sonko Kunda, n be sabatiriŋ itolu la yaa, n baamaa be jaŋ, a ka naa tara la tek woto jaŋ. So, n ŋa a je ko i ka kaŋo miŋ fo, aniŋ i ka kumakaŋolu miŋ fo moolu ye, a buka ke kuma koloŋo ti denkiloo kono. A ka ke kumakaŋolu le ti miŋ ye a loŋ ko yaamaroo loŋ, anduŋ ntolu bee ka wo yaamaroo le nooma. Wo mu n kiliŋ ne ti. Fulanjaŋo, n ko Ustaz W. Njie, a nene ye n karandi le, even though n maŋ naa karaŋo ɲiŋ continuer, bari n diŋ nemmaa le bota jee, bari conditionolu keɲaa, ka naa wululaalu maakoyi waafuroo la, wo le ye a tinna n maŋ naa a samba noo. Bari alhamdulillahi, wo maŋ naa a la teeriyaa tiɲaa, a maŋ naa a la kuu tiɲaa. So n naata ka a fo ko woto Ustaz W. Njie, n be naa a la kuu wo kuu fo n be a ke la fo, n ka ate fanaŋ call le ka a kalamutandi ka a fo a ye ko n nafita ɲiŋ ne ke la, i ye a je ɲaadii le. Bari moo wo moo ɲaŋ na ka wuli, hani a tara i be kuu kendoo ke la, alifaalu le be i buloo kono. I si a yitandi le, n be ɲiŋ ne ke la de, ali ye a je ɲaadii le. I fanaŋ si yaamaroo dii naŋ wo fannaa la. Wo meeroo fanaŋ be wo le ɲaama, paamakaŋolu bee be wo le ɲaama. So, niŋ i bee be naa kacaa la le, i bee be naa la jaŋ ne, n ŋa kuwo ɲiŋ buɲaa taa n ŋa a dii i la. Ali ye moolu tentu, Fatumata, on behalf of Fatumata, on behalf of Musa, moolu mennu ye a loŋ ko i ye i la kodoo dii i la. Aniŋ fanaŋ ka moolu haka daani, because niŋ i ye a je First Lady jusoo bo la nuŋ in the beginning, a maŋ a loŋ miŋ be keriŋ nuŋ. Bari biriŋ a taata fo a faŋo ye a loŋ ko tooɲaa le be kuwo ɲiŋ kooma, silaŋ n si yamfa ɲoo ye, n ŋa a loŋ ko wo fanaŋ tambita le, n ŋa kuu doo fanaŋ ɲaa ɲini miŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. Bari bankoo kaŋ jaŋ, kuu jamaa le be jaŋ, nte a day moo minnu ka n call a ka taa la 400. Anduŋ, even though n be Turkey nuŋ, n ŋa moo seebee maakoyi minnu ye a loŋ ko ɲiŋ tembeŋ na wolu be India, bari n buka wolu bee fintindi. Yoo, bari n naata ka hamoo fanaŋ soto pour ka foundationo fanaŋ loo jaŋ, ka lopitaanoo loo Gambia jaŋ, wo le ye a tinna n be naa ɲiŋ a diyaata Ala in 2 months time, n na Indianolu be naa la, niŋ i be taa la, niŋ i bee be taa la ɲoo la le. Pour n ŋa naa lopitaanoo loo jaŋ, miŋ be a tinna la ɲiŋ kidney failure. So, wo le mu kuwo ti. Ala wo Maari le ye nootindi wo la. Amiin, amiin. Kaatu niŋ a naata jaŋ, moo doo si munafaŋo soto jee ite maŋ meŋ kalama. Tooɲaa. Ɲiŋ ne ye a tinna, atolu mennu wuluuta, atolu le ɲanta i mini na ɲoo la. Tooɲaa loŋ. Atolu le ɲanta ɲoo faasaa la. Tooɲaa loŋ. N ko i ye a dooyaata ɲaa wo ɲaa de, moo be duŋ na i dubeŋo koto, ite maŋ meŋ faŋo kalama. Wo mu tooɲaa le ti. N be duwaa la wo la, n be duwaa la wo la daa wo daa. Fo Ala si wo londi jaŋ kayira kono, i ye wo connectiono meŋ soto, Ala ye a yiriwandi a ye ke waramaa baa ti n na bankoo ye. A baraka, a baraka, a baraka. So, janniŋ n be taa la, n nafita le duwaa taa la le, mennu ye a loŋ ko i bee banta le. I fanaŋ maŋ ɲiŋ sunkaroo maabee, n kanuntelu lemu, n baamaalu lemu, n na sister lemu, n na brother lemu, n na uncle lemu, n na cousin lemu. N nafita le bii fanaŋ ye duwaa dii wolu fanaŋ na, n si naa programoo kuntu, n si naa a fo moolu ye, ye abaraka fo jiibeeroo. Saawantewolu bee, sako misilime kundaa. N be duwaa la i bee kafaroo niŋ neemoo la. Ala de ate la kuwolu landiɲaa le wo ti. Anduŋ niŋ n be baluwo kono fanaŋ n si saayaa fanaŋ miira. Tooɲaa. Sako mennu, waraŋ mennu taata fanaŋ kari miira n si duwaa dii i la. I ko niŋ a tara domori kendoo ka furoo maakoyi noo domoroo to le. Wo le mu domoroo ti n ka meŋ dii i la. Tooɲaa, wo le mu duwaa. Because a neemoo ka futa i ma n ka duwaa meŋ ke. Tooɲaa. Ala, ate ye kuwolu londi ɲaameŋ, moo wo moo niŋ a la waatoo lemu. Tooɲaa loŋ. I ye a fo ɲaameŋ. Joŋ wo joŋ, waatoo le be a la, niŋ a siita baayi ɲaa te a la. N ka n na duwaalu ke doroŋ, bari bituŋ, niŋ a siita baayi ɲaa te a la. Doolu bi jee, niŋ i be i niyo jii kaŋ i be a seli la, i si tenturoo lafaa. Ate Ala ye. Wo lemu tooɲaa ti. Haa, meŋ si futa ate Ala kaŋ. Wo lemu tooɲaa ti. Ko a ye i soo i niyo la. Doolu niŋ i ye sunkaroo dati, wolu maŋ taa noo teema faŋ. Tooɲaa loŋ. I te keeriŋ. Tooɲaa. Haa. Tooɲaa. A si ke niŋ doolu ye a ke ɲinaŋ, jaari tewolu tara la jee. Wo lemu tooɲaa. N ka duwaa le doroŋ Ala si n maa bee la. Amiin. Bari bituŋ waatoo be looriŋ ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Tooɲaa lemu. Bari Ala maa n bee sutura la, Ala maa n tanka la, Ala maa n hijaabu la. Amiin. Mennu ye a loŋ ko saawantewolu le mu ti, Ala ye i bee soo Jannatul Firdawsi la. Amiin. I ye batoo meŋ ke duniyaa jaŋ. Amiin. Hani Gambia dammaa te, banku doolu. Amiin. Tanko misilimoolu le mu ti. Amiin. Ala ye i joo a la arijanna la. Amiin. Inshallah. Amiin. Woto ɲiŋ foto ɲiŋ tambita doroŋ, m be a fo la moolu ye ala baraka for watching, anduŋ m be a fo la ali ye doroŋ, niŋ a tara ali be n jiibee kaŋ fannaalu bee la, ali a kata ali ye ɲiŋ video share, anduŋ ali taa YouTube, ali ye n na full video jiibee jee, duŋ ali kana ɲina fanaŋ, ali a kata ali ye subscribe. Niŋ ali subscribe ta, ali a kata fanaŋ ali ye beloo ɲiŋ maa, niŋ ali ye beloo ɲiŋ maa, wallahi niŋ ŋa programoo ke jee, niŋ ite maŋ ke moo foloo ti, tuma doo ite ke la moo labaŋo ti, miŋ ye a loŋ ko a be n na programoolu jiibee la. Bari m be a loŋ na ko VM International TV, hani a tara m be saayisaayaa la, bari wo saayisaayaa ɲiŋ faŋo kono, i si feŋ karaŋ jee, anduŋ i si feŋ suutee jee, miŋ ye a loŋ ko a si ke nafaa taa ti. Anduŋ alitolu minnu ye a loŋ ko ali ka n jiibee Facebookoo to, ali a try, ali ye n na pageoo fanaŋ, ali ye a like, ali taa TikTok, VM International TV, ali ye n na pageoo ɲiŋ, ali ye a follow. Of course, VM to the world, wo mu nte faŋo taa le ti, comme niŋ kanuntelu doolu ka a fo ko jumaa lemu VM ti, aniŋ VM ka socialize ɲaadii le. Niŋ ali lafita ka wo fanaŋ loŋ, ali taa the VM world, VM to the world, ali ye a try, ali ye n follow. VM Worldwide Foundation o saayiŋ, a be YouTube la, a be Facebook la. Ali try, ali ye a subscribe because insha Allah Rabbi, niŋ Ala ye a ke, kuwolu bee benta, m be moolu kumandi la, moolu minnu ye a loŋ ko i be bo la naŋ banku niŋ banku, ka naa ka launching ɲiŋ ke. Anduŋ wo launching ɲiŋ, wo be ke la puru Gambiyanolu le ti. Woto niŋ Gambiyanolu ye a muta n fee, alhamdulillahi. Niŋ Gambiyanolu fanaŋ maŋ a muta n fee, n si foundation o ɲiŋ, bari n ko VM Worldwide Foundation o, n si taa banku doo kaŋ ŋa lopitaanoo loo jee, daamiŋ ye a loŋ ko wo banku diŋolu niŋ a tara i ye kayitoo soto, ka a fo i ye ko i ɲanta taa la overseas treatment ne la, a si ke free ti wo bankoo ɲiŋ kaŋ. Bari banku wo banku i be bo la naŋ banku doo kaŋ ka naa naŋ, i fanaŋ be damendiŋ joo la le puru ka boori saŋolu soto noo jee aniŋ feŋ doolu. Woto n baadiŋolu, n si a muta ɲoo fee, ŋa ɲoo kanu, ŋa ke ɲoo mutalaa ti, aniŋ fanaŋ kana ɲina ka kuu kendoolu fanaŋ ke, aniŋ fanaŋ niŋ ŋa ɲoo je kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲiiɲaa, janniŋ m be taa la TikTok walla ka taa dulaalu to ka ɲoo neŋ, ŋa a mira ŋa ɲoolu kumandi duuma, ŋa ɲoo yaamari, niŋ a tara i maluta a maarii fanaŋ na, alifaa, kaatu moo te duniyaa miŋ ye a loŋ ko a maŋ alifaa soto, i si futa a la alifaalu ma, i ye a yitandi a la ko i la ɲiŋ moo kaari, a ye ɲiŋ ne ke n na, a maŋ diyaa n ye, i si kayiroo sabati ali dammaalu teema. Woto ɲiŋ tambi la doroŋ, m be a fo la ali ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa taala wa barakatuh. Tooɲaa le be labaŋ na. VMTV ko tooɲaa le be labaŋ. A diyaata le, a maŋ diyaa le de, a the best. A be ke la le, a be ke la. Ali sonta, ali maŋ soŋ de, a the best. A be ke la le, a be ke la saayiŋ. VM la kuwo bee be international le. VMTV kuubaayaata. Saayiŋ i la kuwolu bee be international le. VMTV kuubaayaata, he. Moo ye miŋ fii, wo le, VM ye miŋ fii, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ, wo le ka faliŋ. Yaara la kuwo bee mana ka le kensenti. A meeta ɲaa wo ɲaa, tooɲaa le be labaŋ na.